Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 21 November 2021. Batang berita, Nadai jaku kemisi ba Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ketegal deka nentuka pengelantang rayat Sarawak dijaga. Kenyau udah dipadu ngira negeri Sarawak, iya udah naka ulih bejalaika tanggung pengawa nyadi Kepala Menteri. Kita ada barisan pimpinan baru, sebab itu dalam GPS khususnya PBB kita akan kasih muka baru juga. Ini pilihan raya ini datang. Orang muda juga kita kenalkan. Kena lapisan sudah ada. Termasuk rakan kita daripada Parti Pesaka. Kita akan letak orang baru. Iya madah munyi nya maya bejadika pengawa nasih tanah projek jematan Nanga Lasi di Julau kemari. Kepala Menteri mega madah Gabungan Parti Sarawak GPS nyengkaum Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB deka mantaika calon baru ba pengawa bepilih besai negeri PRN ke-12. Kita ada barisan pimpinan baru, sebab itu dalam GPS khususnya PBB kita akan kasih muka baru juga. Ini pilihan raya ini datang. Orang muda juga kita kenalkan. Kena lapisan sudah ada. Termasuk rakan kita daripada Parti Pesaka. Kita akan letak orang baru. Udahnya projek ngaga jematan Nanga Lasi ke beungkus 5 juta ringgit ngembuan 100 meter pemanjainya deka berengkah digaga Januari tahun baru ngau dipelaba tembu dalam tempoh setahun. Projek tu deka nukar jematan gantung ke bisi diatu lalu meri pemaik ngagai urung 2250 peranak Nanga Lasi. Terus nampung isi berita, Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg malam tadi bisi ngulu Sarawak International Festival of Music and Arts SIFMA 2.0 ba Begunan Kunsil Negeri Sarawak. Pengerami SIFMA diatur berengkah 20 nyentuk 21 November nya mandangka pengawa pemerindang ari mayuh menua nengah cara online. Berebak ngonya Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, belak bisi datai ngau ngelalu ke programnya nyadi cara dikena ngidup ke baru sektor dagang temuai ke udah balat tebunsa ketegal pandemik COVID-19 tu. Kelimpah harinya, program ke diatur kena 20 November 2021 nya bisi mandang ke solo Hornbill Dance dikena ngelalu ke penatai temuai di Pebasa Kepala Menteri Sarawak ditangkan mandang ke penau Sarawak di Ari Karaban Seni Pemerindang Karya Pemaduk Mana KTPA, Academy Music and Seni Kenwi, La Dance Studio ngau Russell and Randall Dance Company. Pengawalnya ditampung ngau mandang ke video raban dari KL ngau menua luar, nyengkaum KL Duo, The Bolshoi Ballet Company Russia, Taiwan Bamboo Orchestra, Krishna Group India, Bisaya Philippines, National University of Singapore Choir Nus Choir, ngau SUC Song Moi Bamboo Ensemble ari Vietnam. Antara aktiviti buka ianya forum bertampung di Kumbai Lake Talk dekat mandang ke kisah perangsang ngau lalau pendiau ari raban profesional ngau peminat seni muzik baka Andre De Quadros, Dong Quan Bing, Tom Jackson, Matthew Kun, Edric Ong, Jolin J. Chin, Sasha Namara, Arzmi Hargreaves ngau kebukai. Perintah Sarawak seruran ngaku tanah adat bangsa asal NCR asalnya disempulang ngau bukti ke amat ngau nitia ke undang-undang. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, Perintah Sarawak udah nyuka lebih 1 juta hektar mansut ke gazet lebih 780,000 hektar tanah adat bangsa asal NCR dengan inisiatif baru berengkah tahun 2010. Kok ia inisiatif pemaduk barunya jauh mana dibanding ngau atur dulu subak ke semina ulih nyukat urang 260,000 hektar tanah kenyau tahun 1960 nyentuk 2010. Kerajaan senantiasa mengiktiraf hak adat Bumi Putra ini, tanah adat Bumi Putra ini, asalkan ianya dengan bukti yang sahih dan mengikut perundangan. Dan kerja-kerja penyukatan ini sudah dijalankan sejak daripada tahun 60-an lagi. Dan menerusi kaedah-kaedah yang telah pun kita buat daripada tahun 1960-an hingga tahun 2010, kita cuma berjaya menyukat lebih kurang dalam 260,000 hektar sahaja, ya. Tetapi dengan kaedah baru ini, menerusi inisiatif baru ini, Yang kita mulakan daripada tahun 2010 hingga ke hari ini, kita telah pun berjaya menyukat lebih 1 juta hektar, 1 juta hektar di seluruh negeri Sarawak ini. Dan kita telah pun wartakan lebih daripada 780,000 hektar semuanya. Datuk Amar Awang Tengah madah munyi nya ngagai pemberita pengudah bejadi ke pengawa nyuak ke Gazet Rizab Komunal Bumi Putra di baruh Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri enggau Surat Pala Tanah Seksyen 18 ungkup Sitak Tamin enggau Bawang Assan kemari. Iya mega madah pengawa nyukat tanah nya deka terus disambung nyadika pugu pengawa Perintah Sarawak. Sekarang ini banyak lagi permohonan-permohonan yang diajukan dan ini adalah program berterusan kita. Kita akan teruskan ya program ini dan ini adalah menjadi komitmen kita. Okey. Berebak enggau nya, siku penerima surat pala tanah Richard Ampi beterima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah ngaku tanah iya. Nya alai aku meri besai terima kasih ngagai Kerajaan Negeri Sarawak ke udah mujur ngenataika surat hak milik tanah enggau Rizab Guna Sama Bumiputera untuk kawasan Pasai Siong, kawasan Lubok Pelai, kawasan Penasuk. Nya alai aku arapka semua kitai ke agi agi beda tinggal ari ari nyukat tanah tu iya ke agi nangi-nangi ba Seksyen 6 tauka ba nyukat ke chara bukai aku ngarap kitai ila sama nitih meh nitih ke chara nitih ke chara orang Pasai Siong. Nya alai kami suba pekenya meh sigi betungkus lumus sigi munyi ke nya sigi meri kerejasama ngagai tuan rumah ngagai pengulu ngagai semua-semua penduduk-penduduk ba kawasan Pasai Siong. Nya alai utai tu lalu nyadi baka tu lalu ulih disukat ngagai Seksyen 6 lalu sida iya ka ulih lalu nerima hak milik tanah nya Seksyen 18. Siku agi penerima Susan Ajak bela madah diri berasai lantang ati laban udah nerima surat pala tanah nya. Mau beri terima kasih dengan Kerajaan Negeri Sarawak sebab dah menyertakan apa sempadan tanah dan beri permit dengan kami orang area Pasai Siong. Jadi rasa bersyukur dan puji Tuhan lah sebab semuanya sudah settle, sudah tidak ada apa pertelingkahan antara sebelah-sebelah sebelah. Sudah kita pun puas hati sebab memiliki hak tanah kita sendiri. Bisi 222 iku semua penerima udah nerima surat pala tanah ungkup sitak Sungai Nai, Sungai Menuan enggau Sungai Engkala Tanjung Penasu Batang Igan 35 hektar enggau Pasai Siong 266 hektar. Udah nya muak ke lemai, Datuk Amar Awang Tengah bisi ngatur pejalai ngabas projek Taman Industri Sibu. Projek ke beungkus 114 juta ringgit nya patut tembu kena 27 Oktober 2021 tang tejanggal ketegal atur mindah betagang PKP gaya hari enggau kurang kereban baka pasir. Projek nya ditaga tembu kena 22 Februari 2022 ungkup renggat keterubah pengudah hari bulan tembu diinsur baru. Taman Industri keterubah ke digaga Perintah Sarawak ba Sibu nya ngembuan 61 hektar ke alai endur 63 lot industri ungkup pemain industri ba Sibu. Berita udah tu, Kaban Parlimen Batang Lupar Datuk Seri Rohani Abdul Karim limpang ngulu pengawa nyerah ke tabak projek enggau surah setuju nerima ke diatur Agensi Pemansang Wilayah Penuh Samarahan IRSDA ungkup sitak Dun Sebuyau. Antara projek ke udah diserah iya nya projek ngaduka culvert beparit DID nuju ke Sekula Primari Sungai Arus Lumut beungkus RM338,510 enggau timpuh nembuka projek nya pengelama 6 bulan. Udah nya projek ngaduka sungai asal Kampung Ensika Sungai Beliung Sebuyau enggau ngaduka parit Sekampung Setika beungkus RM254,658.95 lalu timpuh nembuka projek nya pengelama 4 bulan. Kedua-dua projek nya udah diserahka Datuk Seri Rohani ngagai kontraktor ke udah dipadu sereta dikemataka Injinier Upis Parit enggau Entali Ai Samarahan. Nangkan ke nya, ia mega bisi ngabas projek ngaduka sistem parit enggau entali ai ke baru tembu ba Kampung Menek Sebangan Rembus ke Arus Melayu. Di Sarikei, dua buah rumah sembiang ba Dun Repok nerima geran ari Perintah Negeri nengah Unit Pekara Pengarap Bukai Unifor ungkup taun 2021. Rumah sembiang tu iya nya San Guang Sia Association enggau Sarikei Buddha Orthodox Association bela nerima agih belanja RM15,000 disuaka ex-Adu Repok Datuk Seri Huang Tiong Si kemari. Kelimpah ari nya, Dato Sri Huang bisi meri RM50,000 ungkup Sekula Sekondari Ming Lik dikena ngatur aktiviti ninting taun sekula. Kenu ku Dato Sri Huang, agih ari Unifor nya ulih dikena mantu sida ngemujurka program ke udah dilanggur kelimpah dikena ngaduka rumah sembiang menyana agi. Ngalih ngagai ripot ninting hari Covid 19, Sarawak kemari ngerikodka 255 kes positif baru ditemu ba 32 pelilih menua, ngujungka penyampau semua kes deka diatu manggai 249,091. Nitihka penerang Komiti Penyaga Penusah Nengeri JPBN Sarawak, rikod kes nitihka pelilih menua baka ke ayan tu. Ari penyampau nya, 248 kes ba kategori satu enggau dua ditangkan tujuh kes ba kategori tiga, empat enggau lima. Bela bisi dipadahka iya nya empat kes pemati ketegal Covid 19 dirikodka nyau 13 nyentuk 19 November 2021. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube. Dikena ngujungka berita, aku ninggalka kita enggau segenteran jaku sempama munyi tu. Nitihka resam padi, makin perisi makin ensuruk. Reti iya tunda meh pendiau padi makin mayuh penemu makin ngemaruhka diri.